Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata re u ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, December 18 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi ya htu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Munggu ginra kaw Jaksau mare lang yak hkak nga ai shiga hte, Myitkyina Tayang Zup mare masha ni lu hka yak hkak nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Mungmyit Sinli Kachin Sub-State Munggu ginra kaw mung shawa ni Jaksau hpe shawoi na zawn wang lu wang lang n lu mare lang ai gaw, shata mi ram na wa sai majaw, mung shawa ni yak hkak nga ma ai re. Munggu ginra majan laja lana byin wa ai kaw na Jaksau hte kaga malu masha ni grai yak hkak wa ai gaw, dai ni du hkra re hpe mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Rai tim, ya aten Kokang rawt malan hpyen hpung ni mare kata shara lang wa nga hpang ai kaw nna gaw, Jaksau dut ai lam, asuya jawng ni hpe pat ra ai lam ni nga wa ai re hpe mung chye lu ai. Munggu ginra hta Jaksau seng yawng hkun jan nga ai hpe, Kokang laknak lam hpyen hpung ni kawn zuphpawng shaga ai lam ni jahkring hkring galaw ai re. Ya na zawn Munggu ginra kaw Jaksau mare lang ai hta mayak ni nga wa ai majaw, ginra nga mung shawa ni yak hkak nga ma ai lam, mying n lu tsun shapraw ai ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya hti sha hpyen yen yin ai kaw na ya, grai tam sha mung grai yak, ayu manu mung grai rawt wa re majaw gaw, tam lu tam sha mung grai yak, kau ya ndai gaw bai shachyat kau da yang gaw, anhte mung masha langai kaw na i, grai jam jaw n ga le, mai byin yang gaw, mung shawa ni hpe dai hku n gyit hkang da sha i, wang lu wang lang, du na gaw hkang jaw yang gaw, grau manu ai ngu na ngai mung masha hku langai hku na gaw, byin shangun mayu le i. December 18 ya shani hta gaw Kokang laknak lang rawt malan hpyen hpung ni kawn, zuphpawng shaga la nhtawm Jaksau hpe shanhte masat da ai seng kaba lahkawng kaw sha mai mare lang na hte, 1 lita kaw Miwa yawn hkoi matsat dut ya na lam ndau ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myitkyina Tayang Zup mare masha ni dai ning gaw grai jau nna, bum hka hkyet wa ai majaw, lu hka yak hkak nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Tayang Zup mare masha ni gaw lu hka lang hka ni hpe bum hka kaw na paip hte len nna jawm lang nga ai re. Ndai shata kaw nna gaw bum hka shawoi na zawn, alaw alam n lui mat ai majaw, mare masha ni hka hpe kashun na she lang ra nga ai re nga na mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Tayang Zup mare kaw lu hka lang hka yak hkak ai lam gaw shaning shagu ngu na byin nga ai rai tim, dai ning 2023 ning hta gaw grau jau nna hka yak hkak ai lam ni byin nga ai re. Du wa na April shata hkan jan grau kahtet wa ai ten, ndai ya yak nga ai hta grau nna yak wa na hpe mung mare masha ni grai myit tsang nga ma ai re. Ndai Tayang Zup mare gaw Myitkyina Mali Nmai Zup lahta maga na mare kahtawng langai re hte, nta htinggaw 200 jan, masha marai 1000 jan nga ai re hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.